Kardom, jirpo lapen jirpi, neli men Bijoy Timung, pini neli labangso video kabonai ke Karbi informative video, lasi non abangke video aphuthak le chethan ponlonang. Jirpo lapen jirpi, pini labangso video along kachethan ponji abangke Sixth Schedule aphuthak. Sixth Schedule kopilo, Sixth Schedule komat aphansi panongpilo. Lapen ilitum kachinghon nei Karbi Anglong district sitame Sixth Schedule under si dolo. Pulote ilitum along kopipi ajakong dolo. Ilitum kadokave jongsi kachari aron aluthui alo mate The Constitution of India a-book langdamlo pulotangte, Constitution of India along ke total of 395 ta articles, mainly 22 ta part lapen 12 ta schedule do. Labangso kadokave angbong pen Article 244 lapen Article 244A lapen Sixth Schedule ke inglong aso atum aphan mate tribal atum aphan kerai ron. Sixth Schedule kopilo, la chethan damde aphrang ilitum Sixth Schedule a-background mate a-history abang asap-o chethan ponsinang. Government of India Act 1935, Undivided Assam mate chekak kyangko ke 90% population labangke tribal atumsi Assam mate North East along dolo. Lapen halabangso ahut ke North East abangke excluded area mate excluded category alongsi padokoklo. Lapen entire North East abangke Governor abangsi nanglangdun charilo. Lapen aphi India independent longdet ke 1949 aningkan an abang under Article 244 in Part 10 of the Indian Constitution ateng pen inglong aso atum aphan isi a-provision mate isi mesen bang non-tribal atum ason thakthak kachingthurdun thekji aphan special system of administration abang nang design pidetlo itum. La itum non dobom schedule areas mate tribal areas aphan. Lahenlo Sixth Schedule lo. Lapen Sixth Schedule of the Indian Constitution ke four ta state of North East alongsi apply unchotji. A-state amen abangke Assam, Meghalaya, Mizoram lapen Tripura henlo. Lasi jirpo lapen jirpi, labangso Sixth Schedule a-purpose kopilo pulotangte, lake itum inglong aso atum aphan virdetna pu pen nangkeraikomdunji aphan. Lapen itum kiludet, kidukdet inglong aso atum aphan kapachingthur ponji aphan. Lapen ilitum elam iki, jutang jubat, nim rokom, pindeng sumpot, porom puthi kaparengverji aphan. Mate kapachingbobedetji aphan. Mainland mate Central India atum pen ke itum inglong aso atum ke kacheprek thepik an. Lasi itum methang ateng pen kachelang pon thekji aphan, methang ateng pen kachingthur pon thekji aphan, methang inglong aso atum aphan kacheraikom pon thekji aphan, lapen methang kacharjap pon thekji aphan Sixth Schedule along pen itum aphan isi autonomy abang nangpidetlo. Lapen Sixth Schedule along establishment and functioning of Autonomous District Council tame nangpidetlo. Thihek pen ke ADCs pusi pulo, mate Autonomous District Council pusi pulo. La non four ta state, Assam, Meghalaya, Tripura lapen Mizoram along pangrumpet 10 ta Autonomous District Council dolo non present ke. Itum Assam state along abangke tinta Autonomous District Council. Amen abangke Karbi Anglong Autonomous District Council, lapen Dima Hasao Autonomous District Council, lapen Bodoland Autonomous District Council. Meghalaya state along sitame tinta Autonomous District Council dolo. Amen abangke Khasi Autonomous District Council, Jaintia Autonomous District Council, lapen Garo Autonomous District Council. Lapen Mizoram state along sitame tinta Autonomous District Council do, amen abangke Lai Autonomous District Council, Chakma Autonomous District Council, lapen Ara Autonomous District Council henlo. Lapen kejutsi Tripura state along abangke isi Autonomous District vet, amen abangke Tripura Tribal Areas Autonomous District henlo. ADCs mate Autonomous District Council aputhak le non abangke chethan ponthulonang. Autonomous District Council kopilo pulotangte ilitum Karbi Anglong Autonomous District Council tame kalanglo. Isi Autonomous District Council lo pulotangte bang 30 members donangpo. La 30 members mate bang 30 angbong pen abangke bangphli abangke Governor abangsi nang nominate dunpo lapen bang 26 abangke ilitum rat atumsi ingvai. Labangso kangvai aphan ke election pu. Labangso kangvai tang bang 26 atumsi council along ingnipo lapen bang phli abangke governor si nangchetoidunpo labangso Autonomous District Council along. Kadokave pangrumpet ke bang 30 chokpo la-ansi. Lapen kangvaitang bang 26 a-members atum council along ningkan pho aphansi ingni longchotji. Anparke kangvaithu mate election padothulipo. Lapen bang phli a-members abangke itum a-governor aninghang alingsi labangke council along nang-ingnidunpo. Jirpo lapen jirpi, non abangke labangso Autonomous District Council kangnitang a-members atum along ko-an ajakong dolo labang chethanponlonang. Ko-an ajakong thelo pulo tangte, la Autonomous District Council along bang 30 kangni atum ke aron tame selam un. Kopipi aron lo pulo tangte, lake longle aputhak ta aron selam un. Sixth Schedule along ateng ke longle tame itum aphan nangpidetlo. Lapen laso longle non councils atum abangke komat aphansi kipijima, kipipejima, lake la alangtum arideng alongsi dolo, lapen aron tame selam unlo. Forest alongle aputhak tame aron selam unlo, except Reserve Forest of State Government. Lang koson lapen konatsi ke-en mate keponji, labangso aputhak tame aron selam unlo. Rit katiki, rong kachari aron, haihui tame alangtum along aron keselamji ajakong dolo. Adam asar, social custom, lapen divorce, lapen kaprek kaprek aputhak tame alanglitum aron selam un. Lapen Autonomous District Council atum executive functions langdamlo pulote alanglitum ke primary schools, dispensaries, market, lapen tovar, haihui tame alanglitum establish unlo lapen construct unlo. Labangso Sixth Schedule areas mate tribal areas along non-tribal atum business mate trading kori longjima, kori longlema, labangso aputhak tame Autonomous District Council atum aron tame selam unlo. Sita ethe alam, Sixth Schedule area along Autonomous District Council atum ke autonomy mate autonomous lo. Puvoiphit sitame itum ke independent kali. Itum pisi klemjima, kosonsi klemjima, kosonsi keklembomma, lahai abangke governor abang kaike tame nanglangdun charibom. Lapen ko-an kachingthurma, kachingthurthema la itum Sixth Schedule areas along lahai alam aputhak abangke governor abangsi president aphan report palebom. Lasi itum Autonomous District Council atum abangke ajat asai klem aling pusitame governor approval mate alangli assent abangke nangkok itum. Lasi governor nangchekroidundet apisi ajat tame ADCs mate Autonomous District Council atum ajat asai tame klem un. Kedamtang an apor ahut pusitame governor abangke ajat asai along tame nangchekroidunde pu abangke theklonglelang. Tribal lapen inglong aso atum aphan kemesenji asai an along abangke governor ke kaike ta aphrangsi nangdodun. Video pajutji aphrang governor ajakong la Sixth Schedule areas along, mainly la Autonomous District Council along kopipi ajakong nangdodunlo. La pulo tangte governor arideng along ke la non dobom Autonomous District Council along sitame kaprek inglong aso atum aphan akimi Autonomous District Council pinchong pidet ta ajakong dolo. Autonomous District Council a-boundary pusitame pathe lapen pabi ta un, lapen Autonomous District Council amen pusitame larplot mate kaprek birong tame ajakong dolo. Governor along ke mo ke Autonomous District Council pavedetpo, pa-dissolve detji pusitame ajakong dolo. Lapen ADC mate Autonomous District Councils a-members atum jongsi kopine kachokche dokok pulote governor ke special commissions tame appoint un ajakong dolo, lake chokche katarlipji aphan. Parliament lapen state government atum kapinchong a-act ke Sixth Schedule areas along ke komentune tame apply matsi un-e. Sitame labangso a-act ta modified det pen governor jongsi ninghang pulote labangso a-act tame apply unlo. Labangso Sixth Schedule of the Indian Constitution ke isi thedung ajakong lake, mate thedung aron. Lapen only for tribal population. Labangso Sixth Schedule of the Indian Constitution asap o kachokche do pulote lake violence of fundamental rights. Pulo tangte lake violence of Article 14, violence of Article 15, violence of Article 19, lapen violence of Article 21. Violence of Article 14 kopilo pulo tangte lake Article 14 ke equality before law. Lasi laso ateng lo pulote kadokave aphanta law ke homan ni sitame non tribal atum aphan ke dak ke adim aklong ave. Article 19 lake freedom of speech and expression. Puvoiphit sitame ladak Sixth Schedule areas along abangke non-tribal atum kopima ning kehang labangke arjujelo. Lapen labangso Sixth Schedule of the Indian Constitution along abangke Article 21 tame violate det. Lasi jirpo lapen jirpi, Sixth Schedule aputhak jongsi itum chethan tirji pute lake video dingpik helang. Lasi pini a-video along abangke lapu-ansi chethan ponchotpo. Lapen labangso video kelang pen jongsi nanglitum informative pulote share lapen subscribe ik vek tha. Lapen comments tame pi vek tha. Kardom.